Bukulia Police Station ke parlo angkang along ganja pen inut bang phi kachingna. Sanggita Mirtha hempian bar juyama ciklojoni playing dead anta ahem cewang wedet. Ingdeng kripli Karbi Farmer Association mahangki thek arani katalon pon. Sanggita Mirtha hempian bar juyama ciklojoni playing dead anta ahem cewang wedet. Lakhain Koirapli Diopani MSC constituency ke parlopon Borpathar Police Station angkang Selunijan Sardongka arong amikar Thomas Mirtha achor Sanggita Mirtha ciklojoni playing dead anta ahem nangka chilili dead pu Abirta nilitum Public TV Karbi Anglong channel along Birta nang pali. Lason si Birta kirib damahut kisum ke phobek ahem to natumpen nangka pachini to natingki Sanggita Mirtha kedam tanga ciklo hempen barju yamatsi nonpu anta ahem cewang bederlo lasu ajok adonarab ahempen cengloki pinang an ciriponlo bonta non an sitami citheglong liderlo Sanggita Mirtha laki asomar bang hinilo klapen aki biya bangke julang sitami chubongna Lasi Sanggita Mirtha aphan Theklonga bangaling sita la aberalong kipipon contact number 78965409990 lason number along prabjin pen nang pachini ikbek tha pusi kisum ke phobek ahem to natum pen kachuningri padopon News Desk Report Public TV Karbi Anglong जहाँ भी आए वाले भी माने घर तो आइब लगे और घर तो ना भुलाई के घर आइब लगे लड़ा छाली गला कांदे आए आशा केखन कि ना बोले आशा करे कांदे आए সেইটো কাৰণে অলপ জলদি অহা হ'লে ভাল তেতিয়া এইটোৱে আপোনাক কৈছে যদি দেখি পায় তেতিয়া আপোনাৰবিলাক আৰু জানকাৰীটো দিব লাগে জনাই দিব লাগে Kad News channel Chambang Prodip Tiso Arong Chiboy Tanglo Karbi Anglong Arong Supi Difu Pen Kapaklang Cheng Kad News channel Chambang Mati Editor Prodip Tiso Alang Lila So Pure Pen COC Sangtet Endam Tanglo Difu Rong Supi Angkang Non Birla Along Kido Jutang Jubat Karbi Lamarjan Apha Aning Kedok Inut Apun Kichokabang Puan Parta Difu Rong Supi Penaprangsi Kepang Cheng Kad News channel Chambang Prodip Tiso Alang Li Kedamtang mati jonga ciklu ni phaitro adap porpharsir kebra minute likebra phomalom la so pure he pen COC sangtet chendam tanglo Cabang tiso akai duti gahut Karbi lamarjana hin penang an amu cibitekang la so lamarjan angbong Mr Ding e rong benamir he mami hi bokolapo kalini pilongria pharman kanghon rublin so hai hui henlo Lapen Anparta Sul Conservation Fishery Highway Documentary Selam Tekanglo Karbi Lamera Maya Longta Alangli Sai Hem Chunbang Arpu Khilang Karbi Anglong Along WUSHU Material Art Kepaching Thur Anata Amu Chipitekang Patuwe Pressure Stroke Menmen Kilong Ajong Difupen Dimapur An Si Kilang Damji Aphan Kipon Bomahut Tovar Ibeng Cabang Tiso Arong Chevoy Juilo Alang Lila Sopiot Hepen Asupi Bangkitom Ausa Asu Lapen Akorti Jirpo Jirpi Aphan Cheutikang Cabang Tiso Aporpi Arong Kachevoy Aputhak Kad News channel ahem tunpen ningdok cipisi Kad News along Birta Kangchap Kachipadok Achambang Tiso Akarjong Chommi Phangmi Monsampen Kidoki Thaklong Jiaphan Arnamardom Pilo News Desk Report Public TV Karbi Anglong
Ingdeng kripli Karbi Farmer Association mahangki thek arani katalon pon. Nijang Karbi Anglong dongkamukam irrigation IBSI hemalong ada por pioneer kepen Karbi Farmer Association Amina Alama Pangjar Ponpen West Karbi Anglong District Karbi Farmer Association Amaipu Durgeshwar Ingtia Hinpen Labangso Apit Ningkan Kripli Arta Akek Ingthan Ponsi Rada Tumpen Ason Jumisen Alamthi Chingki Chithan Pon Padu Ponpen Misen Miet Pen Mai Pajut Pon Tangte alang litumpen phirangkia tu mathengno lamthe nangki jaidun ke lapuson henlo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Semet pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council itum Karbi Anglong Karbi Akhai tum hanang kapanong PC Council dolo lapen Council Chief bangke CM Dr. Tuliam Brong Hanglo lapen laso along bangke department do itum farmers pen related number 1 bangke agriculture law, sericulture law, soil conservation law, irrigation law, animal husbandry lapen animal husbandry long si poultry ta dolo, pottery lahai ta dolo, lapen forest ta dolo, dolang department lahai mukha jong si ilitum la sopod use permit hek, dan farmers tum ta jong si ilitum ta claim dun pame, angko hola tum ta itum han awar sainang wan pi pame punte ilitum sai chutuki arat lo Karbi Anglong arat itum ta anso se ching thurji, anso se afrang damji, usi ning thelo. Lapen nonan thekdam long pen bangge department pu pen ahin bangge nilitum han nangkerap baret ji nangkerap baret pu bangke abela lasi non efrange bangji pu bangke nilitum konsil handa tuning riklo na tonge animal husbandry pen ta nane training dodo lahai training punoi nane fisheries pen pusita me o koson sipang reng naing ma lahaya training pusita me nang piponang po pen ala longhong lapen chainong pusita me fooders pen cenglo kadok awe niltum hanta konsil pen isi panong piwet pen ilitum farmers ahan nangkewan pi training nangki pipi pubang lason si kacelang kang tunglo lasi ilitum keklem nainga sondo olang angko jong si sai chitiki arat tum jong si ingtang kringlo punte dak bangke laso state laso ekonomi pen laso along rike kityata reng ang e lapen akiduk puge avedet jibon pusi chetheklong. Bukulia Police Station ke parlo angkangalong ganja pen inut bang phi kachingna. Bukulia Police Station along kidu raikom sai khiatum ka cherok togajo Bukulia Municipal Board angkang Janata Hindi High School adungalong idona hemra ki biha klembang mati ganja ki jorchong hu pu Bukulia raikom sai khiatum joy pen berta kilonga tingsi mati jong ni phai trok arn kangsam por phai phora minute thongkep apor malom raikom sai khiatum kirika kuruka siding ponsi ong dong ganja ne ponlong lo ganja pen kaching nang chegabang phiaphan raikom sai khiatum chepari deng ponsi klardak alam kachini jiaphan karju pater tok asai klembom lo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.